eso, ¿eh? Levanto, tres. ¡Apaga! ¡Uno! ¡Dos! ¡Apaga! ¡Uno! ¡Dos! ¡Uno! ¡Dos! ¡Apaga! ¡Dos! ¡Uno! ¡Apaga! ¡Uno! ¡Apaga! ¡Dos! ¡Dos! ¡Uno! Tao đi mất mỏ kìa. Bà này mất á. Giờ sao nó chừng luôn. Nó bắt được cái. Thôi nó, abaga, thôi. Thôi nó, abaga, thôi. Thôi nó. Chụp chụp. Kì ai? Katong naka nakapunan may mapabilin. Awa dia Faith. Ate awa dia. Awa dia, nagvideo ko. Awa. Awa. 1 2 3. Olo. Abaga. Tohon. Olo. Abaga. Olo. Tohon. Abaga. Olo.